Gempa malam Sabtu, berarti Teungku, donya nyoe di dalam berduka. Nyan gempa, gempa uroe nyan. Karena mandum sebab na alamat. Mandum kejadian na sebab. Tapi tanyoe hana tateupeue pakon. Meunyoe tatanyong bak awak nyang peugah-peugah, nyang kai peugah-peugah aju, faktor alam. Karena pergesekan, puna ni, lempeng bumi, akhirnya terjadi gempa. Para ulama labang donya. Rupanya geuneuk beuet labang, nyang nan teubeuet labang goyang lah. Rumoh bangunan, watée tabeuet bajée, rumoh nyan singét. Ulama labang donya. Nyoe aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang bajée-bajée putéh nyoe, walaupun uroe nyoe teungeut-teungeut jaga. Mereka adalah paku-paku kecil untuk menguatkan bangunan yang sedang ada. Mereka adalah sedang dipersiapkan oleh Allah. Kon geutanyoe persiapkan. Allah mempersiapkan segala sesuatu karena dunia nyoe Allah yang cipta, Allah yang peugét, Allah yang reuloh. Tetapi kehancuran kon utôh nyang tukang reuloh rumoh. Soe cit? Ureuëng duek lam rumoh. Nyoe hana peugah kon. Utôh tukang seumeugét. Bahan bangunan tajok lé geutanyoe ureuëng po rumoh. Tajok bak utôh geupeugét. Lheueh neupeugét lé utôh ka seuleusai ka lagak rumoh, geucok aneuk gunci geupulang bak geutanyoe. Rumoh nyan gét ngon hana gét teugantung ureuëng nyang tinggai dalam rumoh. Anco ngon hana anco rumoh nyan teugantung ureuëng nyang duek dalam rumoh. Jangan salahkan Allah. Jangan salahkan agama. Kitalah hari ini yang memutarbalikkan fakta. Teubeuet labang, goyang donya. Teubeuet labang, goyang bangunan yang ada. Rupa-rupanya Allah mencabut salah seorang yang ka lheueh neujadikan di Allah Taala labang. Watée teubeuet labang raya Teungku meugok-gok lah. Man malam Sabtu teubeuet, pakon uroe Lasa baru tateupeue? Bacut-bacut lah Teungku nyang nan bangunan raya. Hana tathée lé geutanyoe rubah, singét nyan hana meuri. Maka apa yang mesti kita persiapkan hari ini? Kepada ureuëng syik-ureuëng syik ulôn tuan, ahli-ahli Jumat, umat Nabi Muhammad yang na dalam dunia nyoe, berpikir sedikit kenapa? Ambil bahagian sedikit kenapa? Kenapa kita tidak mau menjadi orang yang mempelajari ataupun kita hadir untuk menguatkan agama Allah sesuai dengan kapasitas geutanyoe masing-masing? Aneuëk geutanyoe adalah asoe donya nyoe. Geutanyoe asoe donya nyang tinggai uroe nyoe. Gét hana gét donya tergantung penghuni yang ada dalam dunia. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Hancurnya dunia dikarenakan ulah perilaku manusia. Kita berbuat maksiat, maka Allah Taala akan membalaskan dengan sesuai kesalahan yang tanyoe lakukan. Kita berbuat kebajikan, Allah Taala juga akan membalaskan kebaikan sesuai dengan kebaikan yang tapeubuet lé geutanyoe dalam dunia. Uroe nyoe Teungku, ramé ureuëng peugah, pakon meunan sinyak droeneuh, pakon hana seumayang, pakon hana ijak beuet, pakon hana ijak bak Jumat, pakon pulan, pakon pulen, han ék tajaweueb nyan Teungku. Sabab jawaban siata-ata thot. Pajan tareumpok peubeuet aneuëk, sibok. Pakon hana neujak jok aneuëk u dayah, hana péng. Pakon pulan, pulen, gohlom abéh tatanyong ka na jawaban. Hai syedara meutuwah, hai aneuëk-aneuëk meutuwah nyang na inoe dalam dayah nyoe, dan mandum ahli Jumat ataupun ahli donya nyang na dalam sagoe nyoe, nyang na dalam wilayah nyoe, di saat geutanyoe han tatem didik aneuëk dengan alasan tak punya waktu, dengan alasan tak cukup biaya, dengan alasan macam-macam. Tetapi ketahuilah, kita beralasan tak mampu, kita beralasan tak sanggup, kita beralasan tak punya waktu. Di luar sana, Artinya di luwa rumoh, ribuan kekuatan, ribuan manusia yang sangat siap untuk mendidik aneuk geutanyoe supaya mereka menjadi musuh bagi orang tuanya. Han tapatéh, ci bileueng keudroe. Pakon hana neupeubeuet aneuk neuh? Hana watée. Pakon hana neubi pendidikan yang sesuai keu aneuk, yang sesuai dengan agama? Han sipangkai. Pajan an tapeubeuet jih meudroe han teurumpok jak beuet. Hai Teungku, watée tanyoe han tatem peubuet, gob ipeubuet ateueh tanyoe. Di saat kita tidak mau memberi pendidikan yang normal sesuai dengan keinginan agama, perintah Allah, perintah Nabi, oleh geutanyoe pribadi, di saat tanyoe han tatem, ramé that ureuëng laén yang siap dibi pendidikan kepada aneuk geutanyoe nyang kon lagée geutanyoe harap. Tho taneuk peusalah. Geutanyoe teuka hana tatueng. Aneuk iteubiet maghrib iwoe suboh. Putra ireumpok sira iteubiet nyan. Di sana ribuan kejadian. Di sana di luar pemahaman yang jauh daripada harapan orang tua akan mereka dapatkan secara gratis tanpa menghabiskan biaya. Meunyoe tanyoe han tatem uroh keuluwarga droe nyang na amanah lé Allah Taala bak geutanyoe, maka meuribée droe ureuëng lam donya nyoe siap dididik aneuk geutanyoe. Bék tapeusalah didikan gob, karena igob dididik sesuai dengan kemauan droe. Di saat kamu tidak mau, kamu beralasan tak ada waktu untuk mendidik anakmu dalam kebaikan, maka yakinkanlah di luar rumahmu ribuan kejahatan sedang menunggu kapan disalurkan kepada generasi geutanyoe. Nyoe nyang teungoh tanyoe hadapi, syedara meutuah. Dengan hilangnya para ulama, bertambah lagi kemudahan bagi mereka-mereka yang ingin menjahati agama. Para kaum kafir mereka bangga dan bahagia. Para pekerja-pekerja, tangan-tangan musuh Allah, tangan-tangan syaitan, mereka lebih berjaya untuk menghancurkan agama Allah. Masalah syurga ngon neuraka memang gohlom deuh, Teungku. Tapi syurga neuraka itu akan deuh bagi ureuëng nyang percaya na Allah, bagi ureuëng nyang memahami apa yang telah disabdakan oleh Baginda Rasulullah.